Tunin jong thusim khat ana sei kit utin. Thusim sei masang un channel kithopi nan subscribe nana bol din kahin teme. Chuteng le subscribe bolsa nahile channel kithopi na vetsah nan like chu ana mi tan. Chuteng le comment jong ana bol ute. Thu tampi sei tam talouvin thusim lang chun lut tau hite. Jan khat hi kalupna a kon chun kahung khang tan. Kahung khah khah in ken jong ka phone chu kameh ven, pung chu kave tan ahile, 12 ana lhah phet chun kei jong tuchan chan a kimu lha lou a, kihung khang, kihung khang kit jeng hi ipi kati tam katin kei jong hiche chun jun tha ding ahin kotbul lam chu kajon phei jin. Kot khah kaphah chun jan thip ahi tah jeh chun kot jong chu choh the thun kahong nom pon, ken jong akot chu olchan kaga hong in, olchan kahong lin lin in, hiche jou chun kei jong pam lang chun kapotdoh pai pai jin, jun kathah in, kajun thah chai chai chun olcha chun kot kakam kit in, kalupna chu kahin jon kit tan. Kalupna kalhun lhun a chun ken jong kangkal chu kaga phung in, kalut in, kalut jou jou chun ka phone chu kahong in, kahon chai chai chun thusim khat hi kalha in, kilhim ding katin kei jong kalum lha in, kakilhim in ahile ikah a ka imut ham chu kana hepon. Ko ahung vah ta kit chun kei jong kahung khang tan, ka phone chu kave in ahile thusim chu akim lai tah a ana kistop chu kamun. Iti akidang na e katin kei jong kalung adong in, ahinla akim phah lai tah a chu akistop kha jeng ahinte katin ken jong gel thupi na neilou a chun an kaneh in, an kaneh jou jou chun phone chu kasuto in, kasuto jou chun kei jong lou a che ding kahi jeh chun ka phone chu ana full nante kati jeh chun kichoi le hile chun hiti chun kasuto in, kaseldoh in, kakoi tan, kei jong kanatohna lang chu kana jon phei tan. Natohna mun kaphah phah chun ka phone kan kichoi lou chu kakisih kit in, ahinla jan lha a thusim kangai a battery abei dan chu kageldoh kit phet chun, tuteng le thusim ngai jongle sun teng ngai ding tante katin ken jong hiti chun kagel lha in, na chu kahin tong pan tauvin. Sun kim lai tah hin phone kilah ding ahin in lam jot ding katin, alou neite kom chun kasei tan. Hiche phet chun amaho jong chun ija agel lou jeh uva chun ken jong pha kasa lheh in, phone kilah ding a chun in lam chu ol ol in kana che phei tan. Hiche ni chu nisa asa val jeng in, nisa asat jeh chun themkhat chomkhat lam iga jot le i ul kai pai chule nisa noi tah i kho ahi jeh chun anom mo in jeh chun keihon jong tui vot koina fridge khat kanei jeh uva chun hiche fridge a tui vot don ding a chun in lam chu kaphanom lheh jeng in, kache jing lai tah chun kei jong kino tah a che loi loi ja hiche chu don ding tia chun kadel phei tan. Ka in kaphah ding kon a chun ka insung a chun mi adim jeng in, chapang ho akichem avah chule kanaote ni loi ho ahi chu kahet a chun kei jong thipbeh chan insung chu kalut in, tui vot chu kakilah doh in kadon chai chai chun phone chu kave tan ahile keima vang phat phat chun ana full in, a full kahet het na chun ken jong ka JBL chu kahin kichoi jin, la kahin lha in choh thet na chun lou lam chu kahin jon phei tan ahile, hiche kala lha phet na chun mi khat in video ahin sem suh in, hiche video hin sem pa chun kala lha chu copyright um inte ti kha jeh chun ama jong chun copyright um kha khante tin a delete kit in, athah chun video chu sem kit in ken jong ipi chipo chu copyright um hih inte, nasem ding chu sem thim o katin, ka upload sah teitei tan ahile ama vang phatpi chun copyright na um pon. Upload jou jou chun ken jong kei hi natong ding kahi in, kakonna dinga jong hi eina ngah lel tauvinte, che tange katin ken jong naicha khat ma ahi jeh chun gangchel a chun kache bei tan ahile ana kipan tauvin. Ana kipat phet uva chun kei jong bu a kichol ding gong chu mi kipan ta katin kei jong kathil kamanchah chu kakichoi jin, natohna lang mun chu kajon phei jin kei jong kakipan ngal tan ahile. Alou neite chun, in lama pat ahung lhun in nalel thei, cheo kakichol in atin, ahinlah kei chun, akhoh hit beh e, kalel hih e ipi. Natong kichu le am kilel ding mong chu kati kit in ken jong. Hiti chun kapang in, katou tou uva chun, nilhah langa nit kichep ding chu kangah kit tai. Ajeh chu lai kalou kona chu net ahoi pon. Network akisuh lou jeh chun video upload jong ahah jeh a chun, jan tile net hoina khat a che ding tante katin kagel lhah in kei jong natoh kichai chai chun in lam kahin jon tauvin ahile lampi a chun network hoitah na khat mun khat aum kamu mu chun kei jong kavat houvin, touna khat kaga to mai mai in, chulai vang hi jan teng kache ding katin, kei jong kakithang at lheh in. Hiche jou chun kei jong jangpet a chun in lam chu kajon in, kakisil in, kakisil chai chai chun an kakineh in, an neh ju ju in, pung ahung ging in, pung ahung gin gin a chun, houin kai ding hi kahe jeh chun, houin von in kakivon in, houin von kakivon jou jou chun, houin kajon in, houin kikhen khen a chun, kei jong net umna lang jon ding a chun kana kigodoh kit in, jangpet a chun JBL chu kakipoh kit in, in chu dalhan in lou lam chu kana jon tan. Hiche kahung kile langa network hoina mun tah kaphah ding kona chun, hiche lai touna kadon a chu mi khat ana tou a net ana vet vang chun kamu tan, kei jong koi ahidem, anopsah na e, bang genthei tah a ken kisem a katin, ken jong kaga kei mang jap in kaga ve kit tan ahile ana um kit lou phet chun, ole, khat tou khat hin kei kahung hi het phet a hi jam ahi tadem katin, ka light katha a, ka phone torch chu kathat in, chujou chun ken jong kave tan ahile, gangchel a phone light ahung vah a, alim tabang akimu mu chun alim chu vet thei tu tapon. Kichat mel um tah khat chu apu in, hiche jou chun kei jong katija behseh in, thi jam chun kahung jam in, in lam chu kahin jon in, aban a aban chu chilang lhang chu pha jong kapha ngam tapon, che jong kana che ji tapon ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit ute.